Himi thaw hin a kaih tla, a kaih deuh lo tla a si men thei. Ka sim tummi le ka timi tla hi tihin ka ruat nain, asinain tuikum ih Baibal bung cang ka pawhmi khal a si ih, cule himi tla hi sermon ah tuah ve rengreng sehle ti tla hi ka duh ih, curuangah hin study ka rak tuah phah thaw in, cutiin sermon ding ih ka rak timtuahmi a si. Tampi ka lungawi. Le tuizan ah khawmṭiak ihsin nubu pawl tla in meeting an nei ding ih, curuangah kan nu an i timi cu, nang ih meeting neih le kannih, nang ih thusim le kannih meeting neih rak tum a ton awk ih cu a kaih lo deuh nain i ti, a ziang ti zong kaih lo lehlam a si ka thei ve lo ih, kan chairman ṭuantu pa in le duh cancan a ti pam. Chairman thu maw nubu, chairman thu lehlam ka lun deuh ding, khuimi thu lehlam ka lun deuh ding thei la maw? Ziang a si khalle, kan thu ah kan feh lut ding ih, Baibal Ca Thianghlim ka run siar ding. Semtirnak a tumpi 45, a fate 24 kha Semtirnak a tumpi Joseph ih thu a si ding. Semtirnak a tumpi 45, a fate 24 kha ka run siar ding. Cutiin a unau pawl cu a tlunter ih an poksuak. Cule an hnenah, "Lamtluan ah va to aw pang hlah uh," tiah a cah ta hai. Joseph ih ṭongkam a si. Joseph in Izipt ram ah Faro sangtu, Izipt uktu a ṭuan lai ah paam ruangah a unau pawl Izipt ram an thleng ih, pur an va sum ih, cumi a voihnih an fehnak ah, "Keimah cu nan unau Joseph nan zuarmi kha ka si ih, himdam tein ka um a si. Ka pa a dam lai maw? Ka pa a dam lai maw?" tiin a unau pawl hnenah a sut ih, "A dam lai a si," an ti. Cutikah, "Ka pa le nan nupi nan fate kan sungkua pawl kha hitawk Izipt ram ah run hruai uh, va hruai uh, va tlung uhla, va hruai uh, hitawk hmun ah rawl tampi a um. Paam a thleng pekte lawng a si lai, kum reipi a awh lai ding. Curuangah hitawk hmun ah nungdam le himdam te ih kan um theinak dingah Pathian in hitawk hmun ah i rak thlai. Curuangah ka nu le ka pa pawl, ka pa le pawl sungkua pawl kha va hruai uh," tiin a unau pawl kha an umnak hmun Kanaan ram ah a thlah kir sal ih, cumi a thlah kir zawng ih a hi thla ih lamzin ih a unau pawl hnen ih thu a cah tami a si. Himi thu te hi lamzin ah va to aw hlah uh, va mawhthluk aw hlah uh, pakhat le pakhat, tiin Joseph in himi thu a cahmi te hi thazaang ka ngah zet ih himi ca ka siar tikah hin minung tampi hin kan par ih thil a thlen tikah, kan karlak ih thil a thlen tikah, kan sungkua ih thil a thlen tikah mawhthluk awknak le cumi ruangah, khami ruangah ti ih mawhthluk awknak hi a ra suak ringring ih, cuih a ra suak ringringmi khi kan lamzin tluannak ding tu sawn ah si loin, kan thinheng lonak ding tiang khal in hengtertu ih Satan ih hmanrua tumpi a si timi khi kan rak thei ṭheu lo a si. Curuangah tuihsun ah zumtu le nau pawl ka sawm awk duhmi cu kan par ih thil ṭha lo a ra thlenmi, riahsiatnak, ninghannak maw, beidonnak maw, innsang thu ah maw, cuihsin kawhhran thu ah maw, khawtlang thu ah maw, kan par, kan liang par ih thil a ra thlenmi piatana pawl a ra thlen tikah hin, nangmai ruangah a si, cuti na ti ruangah a si, khati na ti ruangah a si ti kan mawhthluk awkmi le kanmah le kanmah dingfelnak ih kanmah, keimah cu ka mawh lo a si, keimah cu ka fel a si, nangmah na mawh sawn a si, nangmah ih cuti na ṭong ruangah, nangmah ih cuti na ti ruangah a si ti ih kan mawhthluk awk reromi khin kan hrangah ṭhathnemnak khi a rak suah lo ih, a ra suahpimi, a ra suahtu sawn khi cu ziang a si ti le cu kanmah le kanmah khal kha hmuh awk thiam lonak ah a ra suak ih, cu lawng hman a si lo, kan lak ihsin a rak lungawi lotu, a ninghangtu, a riahsiatu sawn khal kha lungawi cuang loin riahsiat sinsinnak le ninghan sinsinnak ah khami kan mawhthluk awknak sin a rak suah ṭheu sawnmi khi a rak si. Curuangah tuihsun ah kan zate in thil pakhatkhat kan kar kan lakah a ra thlen tikah a ruang kan hawl lo kei uh. A ruang kan hawl lo kei uh. A ruang kan hawl ai ah ziang ha kan tuah ding? Pathian hnenah kan tlan lut sawn kei uh. Pathian sawn in kan phisin sawn kei uh timi ka run sawm aw duh a si. Joseph in ziang a ti? Joseph in ziang tin ha unau pawl hnenah a ti? A unau pawl hnenah, a fate, 45, a fate 5 ihsin kan siar a si le, ka u le ka nau pawl i rak nei hnik uh ti a phuan awk tikah a u le nau pawl cu an thin a phang. Joseph in kan parah thil pakhatkhat a tuah ding ih in hrem thlang ding, in that thlang ding, an ti. Ziang ruangah cutin a unau pawl in an ti ti le cu, Joseph in hnenah Pathian a rak phuang aw ih hi thu le hla hi a mangah a rak sim cia. Cui a sim ciami cu a rel suak tikah, a phuan tikah a unau pawl in Joseph cu an hua zet timi kha kan hmu a si. Curuangah a mang kha cang suak lo dingin hlonhlauhsak an tum. Anmah ih a unau pawl ih khuaruahnak le fimnak in zumtu pawl in Pathian ih tumtahmi, Pathian ih khua a khanmi, Thupuan sungah ziangtin kan hmu thei ti le cu, Bawipa in sangka a kharmi cu zohman in ong thei lo ih, Bawipa in sangka a onmi cu zohman in an khar thei lo ti a si. Bawipa ih tumtahmi hi milai pawl in kan thei ṭheu lo ih, cui milai pawl in kan thei ṭheu lo ruangah kanmah le kan fim, kan thiamnak le kanmah le kan khuaruahnak hin rak paltlang le rak kan hi kan tum ṭheu tikah kanmah le kanmah nom awk lonak, kanmah phuhrun awknak, kanmah thinlung retheihnak, kanmah khuaruahnak in tamtertu men ah hin a rak cang sawn ṭheu a si. Zumtu u le nau pawl, tuihsun ah Joseph ih nunnak khalah Joseph cun a unau pawl hnenah ziang a ti? Khati an zuar tikah ziang an ti ti le cu, ka u le ka nau pawl, hitawk hmun ih ka thlennak, hitawk hmun ih ka ratnak hi nannih in in thlen si loin, nannih in himi ah in kuat sawn si loin, Bawipa Pathian sawn in a rak timtuah ciami kan sungkua nunnak dingah le hi leilung tlun ih minung tampi rawl lo ih an thih lonak dingah Pathian sawn in khua a khang hi Izipt ram ah hin i rak thlenter sawnmi a si. Nanmah le nanmah mawhthluk aw in puhmawh hlah uh, tiin a unau pawl hnenah a timi kan hmu thei. Curuangah zumtu u le nau pawl, tuihsun ah kan zate in Bawipa ih tumtahmi ziang a si ti thei loin, nang na vah caan, kei ka vah caan hi voi tampi a um ding ih, kan pal caan hi tampi a um ding. Cumi karlak ah cun kan ti vek ih thil a ra famkim lo tikah, kan duhdan vek ih thil a ra can lo tikah, kan kiang le kan kap, kan u le kan nau maw, kan kiang le kan kap maw, kan kohhranpi maw, mawhthluk le sonsauh hi minung tampi in kan cing, kan hmang. Cumi a hmang lotu hi cu minung kan um lo tluk khi si. Cumi caan ah zumtu u le nau pawl, cuvek mi mawhthluk le cuti lam sawn ih cumi ruang khami ruangah ti sawn si loin, aw, ziangha Bawipa ih duhmi a si, ziangha Bawipa in himi hi a thlenter timi tu sawn, Bawipa ih tumtahmi sawn kan thlensuak theinak dingah, Bawipa ih tumtahmi sawn kan hmuh thiamnak ding sawn ah, a thu sawn ah kan lut kei uh timi hi tuihsun ah a pakhatnak ka sawm awk duhmi a si. A pahnihnak ah kan vun zoh hrih ding. Samuel uk khatnak a tumpi 30, a fate 6 ah khan ziangtin kan hmu thei ti le cu, David siangpahrang ih thu kan hmu thei. David siangpahrang a ṭuan hlanah Filistin pawl hnenah a ralkap minung 600 thawn refugee in maw, Saul siangpahrang in anmah Israel ramah um thei lo dingin David cu thah a tum ringring tikah David cu a tlan ih Filistin ramah a va thleng a si kha. Filistin ramah a va thlen tikah cun Filistin ram ih, ka kha an siangpahrang pa ih min kha ai ka vun hngilh. Samuel uk khatnak a tumpi 30. Ziklag an va tlan cule, aw, si, Ziklag. Ziklag an va tlan maw? Ziklag khua an va tlan. Cuih Ziklag khua cun Amalek mi pawl lam Filistin Ziklag khua an va tlan ih, cutikah cunah cun David cu a um ih, Cumi tawk ih a va tlantu Saul siangpahrang hnen ih lungawi lotu siseh, leiba ruangah, thi ding ruangah ti vekin kanmah vek hrawng si kei cu Malaysia refugee tlan vek khan mu. Khati refugee tlan pawl kha a khongkhawm ih mipa rual minung 600 ralkap a nei. Cuticun cutawk ah cun an um ih cutawk hmun ih an umnak hmun ihsi in Filistin pawl cun Saul siangpahrang do dingin, ral do dingin an feh. An feh tikah cun David le a ralkap pawl khal in an thlun ve ih, asinain an thlun ve ih, cutikah siangpahrang pa hnenah a ralbawi pawl cun ziang an ti ti cu, anih cu Israel mi, Judah miphun a si ih, tunah Israel siangpahrang amai miphun kan do ding. Ziang ruangah hi pa hi kan hnen ih a tel? Hi pa kan hnenah a tel ih ral kan do awk lai ah kan hnen ihsi in titsa phoh sehla maw, in phetsan sehla, kanmah in do ciamco ding ih kanmah ih sunnak ah a cang sawn ding a si. Curuangah hi pa hi kan hnenah fehter a hlah. Hitawk hmun ihsi hin kirter aw an ti. Cutikah siangpahrang pa in, David siangpahrang hi tuihsun ni tiang ka hnen ih um ihsin a sualnak ka hmu lo ih thil ṭha lo, thil ṭha lo a tuahmi khal hi ka hmu dah lo a si, tiin a ti. Asinain a ralbawi pawl in an duh lo, an kirter. Ni thum le zan thum an feh hnuah cutawk hmun ihsi cun an umnak khua Ziklag cun an va kir sal ih an va kir ih an khua an va thlen tikah cun Amalek mi pawl in an tantami an nupi fate, an inn le an lo pawl an rak ursak thluh ih an nupi fate, an sal pawl hmuahhmuah, an neihmi ei le in ziangkim sinfen an rak lak thluh ih tom in an rak hruai thluh si. Cutikah a ralkap pawl in David siangpahrang hnenah ziang an ti? David siangpahrang an mawhthluk ih David siang, kan siar asile 29 ihsin, Samuel pakhatnak tumpi 29 ihsin 30 a siar ah fiang zetin nan hmu ding. A ralkap pawl in David siangpahrang kha lungto ih den that ding tiang an duh ti a si kha. David siangpahrang ih parah khan, David ih parah khan mawhthluknak an thlen thluh, an mawhter thluh. Asinain David siangpahrang cun, "Puithiam kor kha rak keng uhla ka hnenah ra uh," a ti. An puithiam pa a ko ih Pathian hnenah a tlanlut sawn ih Pathian a bia sawn a si. Zumtu le nau pawl, tlaksiatnak hi kan innsang khalah, kohhran khalah buainak timi hi thleng thei ringring a si. Cumi a thlen lakah cun na kiang le na kap pawl, na nupi, na fanau pawl tla kha na mawhthluk ahcun nupa ṭhen awknak tla hi ol lutuk ho kho. Kan nupa in ziang an ti, thingthu zun khat cu awkah maw ṭhen awk olte. Thing som dingah na som sau tuk, tawi tuk ti hrawng Lailam cu maw an theih kha. Som sau tuk si le a lu khi lamah a va um ih ti vek hrawng, a ling khi lamah a liam ding ti vek hrawng, cumi thu ei lo men hmanah nupa khi an ṭhen aw hau kho. Cuvekin mawhthluk awknak le ziang lonak ruangah hin thil hi a fate zetmi khal khin tumpi ah a suak thei. Cuihsin himi te ah thazaang ka pek duhmi cu ziang a si ti le cu zumtu u le nau pawl tuihsun ra suaktu kan zaten zumtu le zumlotu kan dan awknak pakhat tein ka run rel ding. Hi leilung tlun minung pawl, zumlotu pawl cun ruahsannak timi hi, hi leilung tlun thilri ah an hngat ih, kannih khal in zumtu pawl khal in ruahsannak hi, hi leilung tlun ah kan hngat thei ve. An hngat thei ve, kan hngat thei ve. Asinain zumtu pawl kan danglamnak te pakhat cu ziang a si ti le cu, zumlotu pawl in zianghman ruahsannak an neih nawn lomi, beiseinak khal an neih thei nawn lomi lengah zumtu pawl cun ruahsannak le beisei ding pakhat te a tang laimi kan nei. Cumi cu Pathian hnen ih tlanlut, Pathian hnen ih thuron hi a si. Pathian hnen ih bomnak dil a si. Cucu zumtu pawl ih kan danglam hleicenak a si. Curuangah zumlotu pawl cun an karlak ihsin piahtana le harsatnak le beidonnak a thlen tikah an kiang lakah minung pawl le an sungkaw pawl kan ti mai ke. Cu pawl cu mawhthluk le ziangin pakhat le pakhat mawhthluk awknak le tawknak an suakter ih, Asinain zumtu pawl thung ve cun ziang a ra suak ti a si le cu, cutivek ih harsatnak le beidonnak piahtana pawl an karlak ih ra thlen tikah, an innsang ih thlen tikah, an innsang nu maw, an innsang pa maw, mawh thlun nawn loin Pathian hnenah bomnak dil in an tlan lut lohli a si. Hallelujah, Pathian thangṭhat um seh. Zumtu u le nau pawl, David siangpahrang cu a nupi fate, a ralkap ih nupi fate, amah ih nupi khal pahnih maw, Abigail le za, cumi khal an hruai cih. Thil le ri an rak hruaisak thluh. A ralkap pawl cun an hotu David cu an mawhthluk ih lungto ih den tiang an duh. Asinain David cun Filistin siangpahrang khal a mawhthluk cuang lo ih, a ralkap pawl khal a mawhthluk cuang lo ih, khuitawk hmun ah a tlan lut ti a si le cu, cang 6nak ah, 30 cang 6nak ah, Bawipa hi ka nupi ka fate, ka ralkap nupi fate, kanmah in ra dotu, kan thil le ri an latu kan nupi fate pawl hi kan dawi a si le kan man kem, cu ihsin kan va do a si le kan neh kem ti kha Pathian hnenah a sut. Nang teh zo hnenah na sut, kei teh zo hnenah ka sut, piahtana kan par ih thlen tikah. Cutiin David siangpahrang cun Pathian hnen ih sut tikah Pathian in, "Va dawi awla, va do awla, na hnenah nehnak ka lo pe si," a ti. Cutikah David le a ralkap minung 600 an pok. An pok, an feh, a tawk hrih lo. Tiva an va thleng ih cutikah cun ralkap minung 600 a nei, refugee si a va mi pawl maw? 600 a nei. Cumi ah ralkap minung 200 pawl cun, "Kannih cu kan cau tuk, kan lo thlun thei nawn lo, hitawk hmun ah kan rak um ding," an ti. Ai, a 600 hleuhleu 200 colhsan bet. A va ningnat thlak ve, a va thanau thlak ve. David siangpahrang a bei a dong maw? Dong lo, a dong lamlam lo, a dong lamlam lo. A zomi Pathian ihsi a simmi, Pathian hnen ih a ruahsanmi tawsawn cu Pathian mithmai zoh in minung 400 thawn tiva an tan ih an feh lan vivo si kha. Zumtu u le nau pawl, kan beidon caan ah hin cawl men thei kan si lo, hau ko. Cawl men thei kan si lo. Piahtana kan lak ih a um ruangah hin cawl men thei kan si lo. Zumtu diktak tu sawn cun, kawhhran diktak tu sawn cun, a tuah dingmi kha minung a mal a tam si lo, a tuah dingmi sawn kha a tuah ih, a pelen sawn ah khan a feh ngut ngau men Pathian rinsan. Cucu kawhhran feh dan phung a si. Cucu zumtu innsang feh dan phung a si. Tuihsun ah zumtu u le nau pawl, thinlung lam ihsin na beidon na riahsiat caan ah hin beidonnak hi cu na ruah le a ra teng deuhdeuh ding, a tam deuhdeuh ding. Cumi pawl ruat aw hlah, cumi pawl kan ruat nawn lo kei uh. Kan ruahmi tu sawn cu Bawipa Pathian in a sunlawinak hi kan parah ziang a langter ding ih, ziang ha kanmah hmangin tuah a duhmi ti sawn ah hin ke kan kar kei kan feh kei uh timi ka sawm a duh a si. David siangpahrang cu cuticun minung 200 in an colhsan ih, asinain minung 400 thawn an va feh ih ral an va do ih, an nupi an fate pawl hmuahhmuah le an thil le an ri lawng hman a si lo, minung 400 in an va lakmi. Cuih anmah rak titu, annih cu minung malte, minung 600 men si. Cuih amah rak dotu cu miphunpi an si. Cumi pawl ih an ral pawl cu an va do ih an neh ih an neh lawng hman si loin an thil le an ri, an sui hlawn thil pawl an va long ih an rak phur tlung bet ti kha Baibal ih fiang zet ih nganmi si. Curuangah ralṭhatnak Pathian hmin in na tuah dingmi, ka tuah dingmi hi mi in in thlun duh lo ih in phehsan ih maw? Kan fehnak lamzin dal in an va tuah ih beidong seh tiin kiang le kap pawl ah piahtana a um a si hmanah, cuih piahtana cu zoh lo in na fehnak hmun ih ralṭha zet in na feh a si ahcun Bawipa Pathian in a lo umpi ih umpi a si. Cumi cun nehnak ropi kan hnenah an thlen a si. Cutikah David le a ralkap pawl cu an va do, an nei thil le ri thawn tampi an nupi fate khan himdam tein an rak hruai tlung thluh. Cutikah ziang piahtana an tong lala. An ra tlun tikah cun an lak ih minung 400 a fehmi sung ihsin mi hrekkhat pawl in ziang an ti? Kha in thlun lotu pawl cu, khai minung 200 pawl kha an fanu, an fapa, an nupi hruai hai sehla, feh hai seh kan hnen ihsin. Thil le ri, Ralkut ihsi kan lonmi pawl co ve hlah hai seh, an ti. Minung sinak cun a va awm e, kei khal ka ṭong nasa ding. Awm tak a si ka ti. An ti ding hi a phu rengreng ka ti. Kei khal in maw a phu ka ti mai ding hau khaw. David siangpahrang in ziang a ti? Si lo ve, u le nau pawl, cuti si hlah. Tuihsun ih cuti nan ṭongmi cu nan parah zaha lo theihpitu um, zaha lo theihsak ding, zaha lo theihpitu. Bawipa Pathian in himi hi in pe ih kan nupi kan fate in pek hlen panah ral pawl kut ihsin thil le ri tampi in pe. Cuih in petu cu Pathian a si. A ra lotu khal in dunglam ihsi rak bawmtu, thil le ri rak kiltu pawl khal in a fehtu pawl ih co vek co hai seh a ti. Co dan bang aw rep tein David siangpahrang in a coter thluh ti kan hmu a si. Curuangah zumtu le nau pawl, mihrek cu kan feh dan tlan ah hin a bang aw lo men ding ih, mihrek cu kan tlan thei zat tlan thei lo tlan um men ding. Cumi caan ah kan thin a nau lo kei uh, cumi ruangah kan thin a nau lo kei uh, cumi pawl kha danglam zetin kan ret lo kei uh. Danglam zetin kan ret lo kei uh. Cu pawl khal cu kan dunglam ah anmah le an ti thei tawk in kan hrangah thilri kilnak timi si cun thlacamnak in maw, ziang in si maw, kan hrangah ṭangkainak an nei ve thotho a si. Curuangah Pathian hnen ihsi thluasuah an donmi David siangpahrang le pawl thawi a zem thluh vekin ziangkim hi zem aw thluh ding kan si, zumtu pumkhat kan si timi te kha ka run sim duh bet a si. Zumtu le nau pawl, Saam 139 a fate 7nak ah ziang kan hmuh thei. Bawipa, nang cu khui ah a siar mun siar ko. Bible hi a ka va bai hat thei lo in. Oh. Saam 139. Tam nawn ka run siar ding. Na thlarau hnen ihsin khuitawk ah ka feh thei, 7nak ka feh thei ding, asilole na hmaika ihsin khui ah so ka tlan ding. Van ah ka kai a si khalle cutawk ah nang na um, Sheol ah ihnak ka tuah khal asile ngaihnik, cutawk ah nang na um. Bawipa Pathian cu harsatnak hmun khalah a um ih, nomnak hmun khalah a um a si. Khuitawk hmun khalah a um ih, khuitawk hmun kan feh khalah hin Bawipa Pathian cu hnen ihsin khuitawk hmanah kan tlan thei lo a si. Zumtu le nau pawl, harsat kan ton, zumtu pawl ih harsat kan ton, beidon kan tonmi Bawipa Pathian ih sian loin kan tong lo. A siannak tel loin kan tong lo. A siannak ruangah kan tong a si timi kan theih ding a thupi. Minung tampi in harsat beidonnak kan ton tikah, kan innsang ih zatlaknak kan ton tikah, kan bulpak ihsin harsatnak zatlaknak kan ton tikah, kannih cu Pathian ih duh lomi, Pathian ih theihpi lomi, camsiatmi kan si ding kan ti. Minung tampi beidong vansang in cumi ka tuah ruang, cumi thil ṭha lo ka tuah ruang a si ding ti. Cu ihsin kiang le kap pawl in ziangtin ha beidong bet deuhdeuh dingin thil a ra um bet. Anih cu cuvek a tuah ruangah Pathian in a parah phuba a sam ih, cumi a tuahmi a ṭhat lo kha a citur ah a seng a si ti zawng tla in thil kha tampi in minung tampi khal in siatnak lamah khan cun khat khan a ra thleng vivo. Mi khal ih ti vivo a si. Asinain tuihsun ah thazaang ka pek awk duhmi cu Sheol hmun khalah ihnak tuah in vung feh khal sehla cutawk ah nang na um si. Van ah kai in cutawk khalah um khal sehla cutawk ah cun nang na um thotho fawn. Maw? Tipi thuanthum a to ding khalah vung sehla nang cutawk ah na rak um fawn a ti. Pathian cu khuitawk hmun kan feh, khuitawk hmun kan thlen a si khalle, cutawk hmun ah cun a hmun tintin ah nang le kei kan hnenah Pathian hi um ringring a si. Beidonnak, harsatnak, riahsiatnak, ninghannak, cutawk hmun pawl khalah hin Pathian cu a um thluh. Cutawk hmun na pal rero ih, ka pal rero ih, kan feh reronak hmunah Pathian cun in fehpi rero ti hi kan theih dingah thupi. Curuangah annih lam ih ṭang hnakin ka lam ih ṭang an tam sawn timi thu kha kan thei si lo saw. Curuangah ziangvek tikcu le caan, ziangvek harsatnak kan ton lai caan khalah hin Pathian kan hnenah um. Lungawi hnangamnak kan ton lai caan khalah hin Pathian kan hnenah um. Pathian hi ziangtik lai khalah na hnenah um ringring a si. Ka hnenah um ringring a si. Cucu zumtu pawl in kan theihngilh lo kei uh. Kannih cu harsat mangbangnak, zatlaknak le phunphun kan ton tikah Pathian hin in tlansan vek tluk khin kan nunnak khin kan khansa ṭheu. Maw? Kan ruat ṭheu. A si lamlam lo. A si lamlam lo. Cumi tu sawn ah khin cun amah kan din hnget theinak ding le amah kan rin um theinak a langnak ding sawn, kan eng a langnak ding sawn ah khin Pathian khin khua in rak khansak ṭheu khi a rak si sawn ṭheu a si. Saam 46 sungah khan ziangha kan hmuh bet ti a si le cu, Pathian cu kan beunak a si a ti. Maw? Harsat kan ton caan ah kan beunak a si a ti. 46 sungah kan vun siar vivo ahcun tisuar khal tho in maw? Tilet khal tho khal sehla. Bawi. 46nak ah ziangtin kan hmu te, Pathian cu ka rawl himnak le ka cahnak a si ti. Harsat ton tikah bawmtu nai bik a si. Curuangah ka ṭih lo ding. Leilung hi ṭhawn in tlang pawl khi tifinriat sungih thiar si hman hai sehla, a tipi hi huk in so khal sehla, cui tisuar pawl in tlang pawl hninter hman hai sehla, ka ṭih lo ding, tiva pakhat a ṭek, ka ṭih lo ding, a ti. Curuangah Bawipa kan hnenah a um ti a theifiangtu pawl cun harsatnak ziangvek tisuar in in pah khal sehla, thlihukpi ra khal sehla, ṭhawn a luai lo khal sehla, Bawipa hnangamnak a nei thotho a si. Tuihsun ah zumtu le nau pawl, harsat na ton caan ah, harsat kan ton caan ah, kan ṭih maw? Kan thla a phang maw? Kan riahsia maw? Ti riapriap hin kan um maw? Milai na taksa sinak in, ka taksa sinak in kan um men ding ho kho. Asinain tuihsun ni ah cutin um aw hlah. Cutin kan um lo kei uh. Ka sawm aw duh a si. Hinah 46 ah fiang zetin kan hmu a si. Bawipa cu kan beunak, kan himnak lungpi a si. Tisuar huk in, thlipi hrang in, harsatnak phunphun in i nuai in i cim khal sehla, Bawipa cu kan hnenah a um ringring a si. Cumi cun ziangtik hmanah i tisiat dah lo ding a si ti tu Pathian kan nei a si. Bawipa sunglawi seh. Bawipa kan hnenah a um ringring a si. Ziangvek lai caan khalah zumtu le nau pawl, Bawipa kan hnenah a um si. Ṭih ding zianghman kan nei lo si. Curuangah na thinlung har in, na beidong in voi tampi zohman i lo theih lo in, zohman i in theih lo in, beidong vansang in na um ṭheu ding. Kei khal ka um ṭheu. Cumi tikcu le caan ah Bawipa cu kan beunak lungpi a si, kan himnak lungpi a si ti kan theihngilh lo kei uh. Cusin ka Baibal bungcang thlanmi ah Kolosa tumpi 3 a fate 13 sungah ziangha kan hmuhmi, nan lakah eltai awknak le cuihsin thil pakhatkhat a um tikah pakhat le pakhat kha mawhthluk aw loin pakhat le pakhat kha ngaidam aw sawn uh, a ti. Tangdor tein um uh, a tinak a si mai. Zumtu le nau pawl, leitlun ih tisuar, leitlun ih tilet, leitlun ih meisa maw? Cumi a phunphun harsatnak piahtana a phunphun in na parah a ra thleng ding, ka parah a ra thleng ding. Cumi tikcu le caan ah amah nu ih ruangah, amah pa ih ruangah tiin mi kan mawhthluk lo kei uh. Bawipa kan hnenah um a si. Ziangvek thu a thlen khalah cumi ruang khami ruang ti si sawn lo. David siangpahrang bang Bawipa hnenah kan tlan lut sawn kei uh. Kan ṭongkam in siseh, kan nuntu khuasak dan siseh, kan mui ah kan piah dan in siseh, cumi khami a ti ruangah a si si ti langtertu si sawn lo. Cumi pawl cu tangdornak thawn hlonhlo thluh si, hlonhlo thluh si. Na hlonhlo hrih lo si le hlonhlo aw tuihsun ah hlonhlo thluh si. David siangpahrang bangin Bawipa hnenah tlan lut uh si. Bawipa thu rang uh si. Joseph bangin Bawipa ih remruatmi a si himi ti theitu si sawn uh si timi hi tuihsun ih ka sawm awk duhmi a si. Kan zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh.